Bor Makita suaranya ngorok, tidak bertenaga, putaran melambat. Pengen tahu apa kerusakannya, bagaimana cara memperbaikinya? Simak terus video ini sampai habis, jangan di skip. Ngorok ya. Ada percikan api. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali bersama Mbah Danyang Indukuan. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Di sini Mbah Danyang kedatangan bor Makita yang suaranya ngorok. Terdapat percikan api ya. Kerusakan seperti ini sudah dipastikan karbon bras yang bermasalah karena terlalu panas, pemakaian berlebih, terlalu panas mengakibatkan per karbon bras itu terbakar, gosong, dan akhirnya pernya tidak bisa berfungsi dengan normal. Walaupun boosternya masih panjang, kalau pernya gosong dia tidak akan bisa menekan. Ini langsung saja kita fokus ke karbon bras. Oke, langsung saja kita buka. Kita buka dulu. Kita ganti yang ini. Buka manual yang susah. Kita langsung fokus ke karbon bras ya. Karbon bras masih panjang, cuma pernya ini sudah tidak berfungsi. Loh, udah pada gosong. Oh, ini malah nggak mau keluar. Udah masih panjang ya, cuma pernya yang pada gosong. Loh, nggak mau, malah begini nggak mau melar. Langsung kita ganti pernya. Kita ganti per ya, ini masih panjang. Ini masih panjang, nggak usah diganti, kita ganti pernya saja.
kita gosok sedikit biar halus, terus kita tancapkan begini saja. Yang satu juga kita ganti. Udah beres, kita tutup, kita coba. Ini memakai manual ya, udah pada aus. Jatuh. Kita coba colokkan listrik. Sudah normal kembali kan. Putaran sudah kencang. Nah, itu tadi caranya. Itu adalah masalah booster karena pemakaian yang berlebih, pemakaian terlalu lama, sehingga menyebabkan per dari booster tadi itu terbakar karena panas, dia tidak mau melar ya. Begitu saja, semoga bermanfaat. Dari Mbah Danyangi, kurang lebihnya minta maaf yang sebesar-besarnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.